Orang ngapain mongol saya di sini? Gadang, Bang. Gadang, gadang sekecil lu, gadang mulu lu. Pantesan gak tinggi-tinggi lu. Iya. Pulang lu, lu. Cari mama lu. Iya. Ya, Hati, Bang, di sini angkat. Ya udah gampang deh sana. Bocah aneh aja. Mana lagi nih orang nih? Ah, ngerti apa nih? Sayang. Anjing. Apaan tuh ya? Lah, nggak ada. Apaan tadi itu ya? Astagfirullah. Apaan tadi itu, guys? Jadi merinding gini gue ya. Ih. Lama banget lagi nih orang. Jangan. Jalan lu. Lama banget main poker pakai mikir, udah kayak main catur aja. Nggak sabaran lu. Kayak orang pengen lahiran aja. Tuh gua jalan. Buset dah. Ini lagi bagol, udah samanya aja lu. Marah-marah aja lu, Mat. Lagi diapelin bulan lu ya? Tuh. Ya elah. Au lu, pulang dulu sana minum Kiranti. Mau. Gak lucu lu, boy. Gecek jalan, kartu gua lagi gacor ini. Ya lu yang jalan. Main ora ajak-ajak. Geseran-geseran. Berak, kartu udah gacor. Ikutan, ulang. Iya. Lu udah pada tahu belum? Belum. Kompak bener. Katanya ya di kampung kita tuh ada setan. Pocong. Emang iya? Kata siapa? Kata Jupri Hansip RT 6 kemarin ya. Kemarin dia kan kontrol nih ya, keliling-keliling desa. Pas di mana ya? Daerah kebun-kebun dekat rumahnya Wak Minto. Lu ini pojok sana. Iya. Hansipnya ngomongnya pocongnya itu ya udah berantakan, tanah semua ya. Udah tanah merah. Gua anjir. Berantakan mukanya. Kata gua ngopi apa ini? Ya Allah, keren banget sih. Mau kemana sih? Rapi banget. Kenapa gua? Bawa-bawa. Jalan. Hah? Serius lu? Jam segini lu colian? Gila, masih sore. Lu lebay banget jadi anak muda. Mimpi kali. Sore-sore gundulmu. Oh, kayak deleng bulane. Bulan bunder ser kok. Apaan sih? Nggak jelas. Udah, gua jalan dulu. Terus. Mana nih orangnya ya? Bang, kemana, Bang? Hah? Kemana? Ini orang ngapain mongol saya di sini? Gadang, Bang. Gadang sekecil lu, gadang mulu lu. Pantesan gak tinggi-tinggi lu. Pulang lu, lu. Jadi mama lu. Ya, Bang, di sini angkat. Ya udah gampang lu lu. Ribet lu. Bocah aneh-aneh aja. Mana lagi nih orang nih? Ini orang mana lagi ditungguin? Serem banget lagi ini tempat. Goblok banget ceodan kayak begini orang. Aduh. Ah, banget nih apa lagi? Sayang. Apaan tuh ya? Lah, nggak ada. Apaan tadi itu ya? Astagfirullah. Apaan tadi itu ya? Ih, merinding gini gue ya. Ih. Lama banget lagi nih orang jalan. Wih, si Abel tuh. Oh iya, ayo samperin yuk. Ayo. Woi Bel, sendirian aja lu. Tahu. Iya dong, kan gue jomblo. Iya. Yuk, yuk. Astagfirullah. Timbang duduk aja, ribet banget ini orang ya. Duduk-duduk doang. Bikin kopi dong. Tahu, bikin dong. Banget lu. Ntar. Buset dah. Ini bikin kopi lama banget. Tahu, bikin udah kayak di mana aja. Lama. Emang. Pak lo ngomongin gua lu ya. Eh, Nih, tuh. asik. Dua, tiga. Bikin Satu. Jo. Kayak orang Lu kata gua warung ono cepot. No. Lu kemarin jadi gimana? Jadi. Iya tuh gimana tuh kemarin? Iya itu gua kemarin ketemu Demit. Jadi kagak gua tuh COD. Suwe banget. Ketemu Demit iya. Wah, berarti benar tuh kata si Jakil. Kemarin dia cerita, katanya si RT 6 ketemu pocong. Iya, itu sih kata si Jakil, nggak tahu bener apa kagak. Tapi gua bukan pocong, gua Demit. Itu serem banget. Gila, matanya keluar. Anjir. Tuh darahnya di mana-mana. Darah kok di kuping kecongean. Cet. Aduh, parah banget. Terus sebelumnya gua ketemu anak kecil, dia bilang katanya itu tempat angker. Tapi kata si Jakil pocong bukan demit. Kalau matanya keluar emang bener. Tapi bukan demit. Pocong ini. Ah, udahlah. Cerita-cerita serem ntar aja. Ngopi dulu ini dianggurin, we. Coba ya, Bel. ya. Ah, iya. Lu minum Bel ya? Iya. Rebut tipis-tipis, Bos. Gitu dong. Eh, lu mat. Apa? Eh, kopi itu. Lu bertiga dan nongkrong di sini. Kopi cuma satu doang. Udah duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Geser, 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 geser. Lu duduk Sini, orang nyuruh di sini. Duduknya di sono. Eh, tadi lu nyuruh sini kan? Ya udah, itu gua pindah. Ya udah, gua pindah. Eh, nggak gitu juga. Topi. Gua serba salah duduk begini mah dah. Dah, gua sini dah. Ini gimana nih? Ketutupan. Astagfirullahaladzim. Ah. Ini duduk di mana? Sini nih, sini. Udah, gua pindah. Eh, lu lagi pada ngapain di sini sih? Lagi ngomongin gue ya? Minum kopi nggak ada permisinya sama sekali. Heran nih bocah ya. Misi apa? Mantep dah. Eh iya Bel. Maaf ya maaf. Lu tau gak? Enggak. Katanya si Abel kemarin COD-an ketemu demit. Lu masih percaya aja lu kayak begituan. Mitos. Ya emang sih gue juga percaya nggak percaya, tapi dia yang ketemu gue nggak tahu juga sih. Ah lu percaya baik lu sama dia. Enggak, gue nggak percaya kayak begituan. Makanya nih. Mitos, mitos, mitos. Tanya sama dia. Percaya emang dia mah susah bego. Kayak bapaknya halal aja susah. Dibilang ini. Lawak gue lah, lucu kagak. Tapi juga gue kurang percaya sama lu. Ntar dah kalau lu ngerasain dah kalau udah ngeliat dah. Ya, nggak ada yang percaya. Nggak ada yang percaya. Ntar lu ngerasain dah. Ah, ah, nggak jelas lu ah. Males gua dengerin kayak begituan. Udah ah. Sini cuma minum kopi. Bodoh amat. Apaan sih? Apaan? Apaan sih lu? Ah, jangan nakut-nakutin lu. Itu bener kok. Eh, lu. Astagfirullah. Goblok. Aduh. Masih ngikut gua tuh ya setannya. Sepi banget. Si Bagol kemana larinya lagi tuh? Aduh, dada gua sakit. Salan. Udah ingat. Lu ngapain ngikutin? Setan. Setan. Gimana? Abang ngapain di sini? Lu ngapain ngikutin gua? Nggak. Bau banget, Bang. Lu beneran setan? Iya. Goblok. Nggak sabaran lu. Kayak orang pengen lahiran aja. Tuh gua jalan. Kan lu ketawa goblok, Oh, udah ada suaranya. Ini lagi Bagol, udah samanya aja lu. Marah-marah aja lu. Kayak diapelin gue. Lu udah tahu pada Lu udah tahu Lu udah tahu. Lu pada Udah tahu belum? Udah pada tahu belum? Udah pada tahu belum? Lu Tahu nih. Dari mana lu? Dari sono biasa. Bener. Sini duduk dulu. Tadi dulu dong nih. Sabar dong, ini gua biar ribet ini. Ngomongnya. Weh, minggir dong, minggir. Lu lagi pada ngapain nih? Iya kan gua mau cerita dulu, gua mau cerita Oh, dulu. iya. Action. Oh iya itu. Gua kemarin Mau aja gini lah, iya. Iya. Tapi cerita gitu aja. Action. Berarti bener si Jakil tuh. Kemarin dia cerita. Iya. Katanya Buru-buru. Kan panjang. Iya, panjang banget, panjang. Action. Tapi kata si Jakil pocong bukan demit. Udah, Mata keluar. mata Kalau sambungin dia. Oh. Minum bel ya? Udah tipis-tipis bos. Gitu dong. Telat tuh mamanya udah minum. Bocah duduk di mana? Sini nih, sinian. Ya gua kebetulan pindah. Ya, udah. cut. Pada ketemu. Iya. Bel, belakang lu Bel. Apaan itu? Lu main kabur bae lu. Kabur. Kaburnya pada ke sono. Emang Dapat ya? Dapat. Apa jelas lu?